السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية ولهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. पहली आयत जो मैंने पढ़ी है सूरह बकरा की है. Okuduğum ilk ayet Bakara suresindendir. Anlamı şudur: geceleri ve gündüzleri gizli ve açık olarak mallarını hayra sarf edenler var ya, onların mükafatları Rableri katındadır. Onlara hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olacak değillerdir. İkinci ayet Zariyat suresindendir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır: onların mallarında muhtaç ve yoksullar içinde bir hak vardır. Bugün Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin cömertlik ve ihsan hususundaki yüce ahlakına dair bazı rivayetleri aktaracağım. Bu rivayetler kendisinin bu konuda müminlerin dikkatini nasıl defalarca çektiğini ve bizzat kendi uygulamasının nasıl olduğunu ortaya koymaktadır. Tilavet ettiğim bu ayetlerde de belirttiğim gibi daha birçok ayette Allah-u Teala hem Allah'ın haklarını hem de kulların haklarını, yani hukukullah ve hukukul ibad eda etmeyi, gerek dini ihtiyaçları, gerekse ihtiyaç sahiplerinin gereksinimlerini karşılamaya dikkat çekmiştir. Bu emir doğrultusunda Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gerçek bir müminin dikkatini bu yöne çekmiştir. Her şeyden önemlisi bizzat kendi örnekliğini sergilemiş ve Allah-u Teala'nın emirlerinin ameli bir şekilde yaşamış ve kendi yaşantısıyla bizlere göstermiştir. Dolayısıyla sadece tek bir ahlaki vasıf değil, onun hayatının her anı Kur'an-ı Kerim'e uygundu. Nitekim Hz. Ayşe radıyallahu teala anhu onun vasıfları hakkında şöyle buyurmuştur: Kâne hulukuhul Kur'an, yani onun ahlakı Kur'an-ı Kerim'in ta kendisiydi. Hangi ahlak vasıfı ele alırsanız alın, o bunun en yüce örneğiydi ve ondan daha üstün bir örnek sunulması mümkün değildir. Her halükarda belirttiğim gibi bugün onun cömertlik ve cömertçe ikramda bulunma ahlakına dair rivayetleri sunacağım. Hazreti Enes radıyallahu teala anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şu duaları ettiğini rivayet eder. Allahümme inni a'udhu bika minel bukhli vel kesli ve erzelil umuri ve azabil kabri ve fitnetil mahya vel memat. Allah'ım cimrilikten, tembellikten, ömrün en düşkün rezil döneminden, kabir azabından, hayatın ve ölümün fitnesinden sana sığınırım. Yine bu hususta şöyle bir dua daha var.
Yine Hazreti Enes radıyallahu teala anhu'dan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Allahümme inni a'udhu bika minel hemmi vel hazani vel aczi vel kesli vel cübni vel buhli ve zala'ad deyni ve galabetir rical. Yani Allah'ım kederden, hüzünden, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten, borç yükünün altında ezilmekten ve insanların kahrından sana sığınırım. Aynı şekilde Allah yolunda infak etmek ve kullara yardım etmek hususunda müminlere şu nasihette de bulunmuştur. Hazreti Esma radıyallahu anha anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle buyurdu. Keseyi ya da kesinin ağzını bağlı tutma. Onu aç. Aksi takdirde sende de nimet esirgenir. Yani servetine koyduğun şeyin ağzını kapatma. İhtiyaca göre harca ve başkalarına yardım et. Diğer bir rivayette ise şu ifadeler yer alır. Yani sayma yoksa ya da sayarak harcama yoksa Allah da sana sayarak verir. Yani eğer Allah-u Teala seni nimetlendirmişse o zaman sen ona şükretmenin hakkını eda et ve şükür etmenin hakkı ise başkalarına yardım etmektir. Allah-u Teala sana daha da fazlasını verecektir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu teala anhu'dan rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Cömert insan Allah'a yakın, cennete yakındır. İnsanlara yakındır ve cehennem ateşinden uzaktır. Cimri ise Allah'tan uzaktır, cennetten uzaktır, insanlardan uzaktır ve cehennem ateşine yakındır. Yani cömert bir cahil Allah azze ve celle katında cimri bir abidden daha sevimlidir. Her ne kadar cimri olan kişi çokça ibadet ediyor olsa bile yani onun karşısında cahil fakat cömert olan birine Allah-u Teala daha çok beğenir ve sever. Aynı şekilde Hazreti Ebu Bakır Sıddık radıyallahu teala anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Cennet düzenbaz, hilekar, cimri ve yaptığı iyiliği çokça başa kakan kimse giremez. Bunlar üç çirkin özelliktir. Aldatan insan, cimri insan ve birine yaptığı iyiliği sürekli dille kakınç vesilesi yapan kimse cennete giremeyecektir. Yine bir rivayette Hazreti Ebu Hureyre Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu anlatmıştı. Mümin saf yürekli, iyi niyetli ve cömerttir. Facir yani günahkar ise hilekar ve aşağılıktır. Buradaki saf yürekli ifadesinden kasıt bizim dilimizde bazılarının anladığı gibi aklı kıt veya saf dili demek değildir. Aksine mümin hakkında gelen rivayetlerde onun ferasetinin çok ileri düzeyde olduğu belirtilmiştir ve müminin feraseti büyük bir öneme sahiptir. Ondan sakınmak gerekir. Oradaki asıl mana kavga ve çekişmelerden uzak duran, kerem sahibi, gönlü geniş, insanlar tarafından sevilen ve saygı duyulan kimse demektir. İşte müminin nişanesi budur ve bu kendimizi gözden geçirmemiz için bize bir ölçüttür. Bir rivayette Mutarrif babasından nakleder. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanına geldiğimde kendisi El-Hakumut Tekasür suresini tilavet ediyordu. Buyurdu ki Ademoğlu malım der. Yani zengin insan bu benim malımdır der durur. Kendisi şöyle buyurdu. Ey Ademoğlu senin malın yiyip tükettiğinden, giyip eksilttiğinden veya sadaka verip önden gönderdiğinden başkası mıdır? Yani en hayırlı mal harcadığınız maldır dedikten sonra en üstün malın sadaka olarak verdiğiniz, Allah-u Teala'nın huzuruna sunduğunuz, onun kulların hakkını eda etmek için takdim ettiğiniz ve onun yolunda harcadığınız mal olduğunu belirtmiştir. Bu mal gelecek dünyada yani ahirette de size katlarca katlanarak geri dönecektir. İşte bu yüzden Allah-u Teala ayette de belirttiği gibi
Onlara hiçbir korku yoktur ve onlar mahzun da olmayacaklardır buyurmuştur. Çünkü yaptıkları fedakarlıklar, gösterdikleri cömertlik ve başkaları için harcadıkları mallar gelecek dünyada karşılarına çıkacaktır. Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu teala anhu şöyle buyurduğunu, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu nakleder. करना जायज़ है। एक तो वो शख्स जिसे अल्लाह माल दे फिर उसको बरमहाल बेदरेग खर्च करने की ताकत दे। Ancak iki kişiye gıpta edilir. Yani onlara gıpta edilir. Biri Allah'ın kendisine mal verdiği ve bu malı hak yolunda durmaksızın esirgemeden harcama gücü bahşettiği kimse. Diğeri ise Allah'ın kendisine hikmet verdiği, onunla hükmeden, onu uygulayan ve başkalarına da öğreten kimsedir. Sonra bir defasında nasihat ederek şöyle buyurmuştur Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ebu Umame Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle buyurdu, şöyle nakleder. Ey Ademoğlu, ihtiyacından fazla olan malı infak etmen senin için daha hayırlıdır. Allah-u Teala'nın sana verdiği maldan elbet kendi ihtiyaçlarını karşıla. Fakat bundan fazla olan malı harca. Yine diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, onu elinde tutman ise senin için kötüdür. Ancak ihtiyacın kadarını elinde tutmandan dolayı kınanmazsın. Yani sana karşıladığın kendi ihtiyacın için bu malı niye elinde tuttun diye sorulmaz. Harcamaya ise geçimini üstlendiğin, yani bakmakla yükümlü olduğun kimselerden başla. Yani harcamanın usulü şudur. Senin sorumluluğunda olanlar, çocukların, eşin, fakir akrabaların veya bakımı senin üzerine verilmiş olanlar, senin malından yardım almaya ilk hak sahibi olanlardır. Ve sonra şöyle buyurdu. Üstteki el, alttaki elden daha hayırlıdır. Hazreti Abdullah bin Mesud Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu nakletti. Hanginize varisinin malı kendi malından daha sevimlidir? Aranızda geride varisime bırakacağım mal şu an elimde tuttum veya kendime harcadığım maldan bana daha sevimlidir diyecek biri var mı? Sahabe, ey Allah'ın Resulü, aramızda kendi malı kendisine daha sevimli gelmeyen hiç kimse yoktur. Her halükarda elimizde olan bize daha sevimlidir dediler. Buyurdu ki, öyleyse kişinin gerçek malı önden gönderdiğidir. Varisinin malı ise geride bıraktığıdır. Yani önden Allah yolunda gönderdiğin, fakirlere yardım ettiğin mal en hayırlısıdır. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi nihayetinde bunun ecrini alacaksınız. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in malı esirgemeden harcama ve Allah-u Teala'ya tevekkül etme hususundaki bizzat kendi ameli nasıldı? Yaşantısı nasıldı? Bu konuda Hazreti Abdullah bin Mesud şöyle anlatır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bilal'in yanına geldi. Hazreti Bilal'in yanında bir yiyin hurma duruyordu. Bu nedir ey Bilal diye sordu. Hazreti Bilal, ey Allah'ın Resulü bunu sizin için ve misafirleriniz için biriktirdim diye arz etti. Bunun üzerine bu birikintinin üzerinde cehennemin sıcak soluğunun esip gelmesinden korkmuyor musun buyurdu. Sonra Hazreti Bilal'e şu nasihette bulundu. Ey Bilal, infak et, yani harca ve arşın sahibi olan Allah'ın varlığı karşısında fakir düşmekten, aç kalmaktan korkma. Yine onun bu husustaki kendi sünnetine dair bir başka örnek şudur. Hazreti Ayşe anlatıyor. Bir koyun kesmişler ve etini fukaraya dağıtmışlardı. Evde yemek için de bir miktar bırakmışlardı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar et kaldığını sordu. Hazreti Ayşe, sadece kürek kemiği, yani koyunun ön bacağı, kolu kaldı diye cevap verdi. Bunu işiten Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Desene, o kürek kemiği hariç dağıttığın malın tamamı bize sevap olarak kaldı. Çünkü o kürek kemiği kimsenin işine yaramadı. Onu bizim yememiz için bıraktın. Gelecek dünyada ise sadece harcadığın şey işine yarayacaktır. Hazreti Muaviye bir hutbesinde şöyle dedi. Nebi Kim sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu işittim. Ben sadece dağıtıcıyım, veren ise Allah'tır. Cömertlik ve ihsan vasfı Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek zatında
peygamberlikten önce de en mükemmel derece mevcuttu. Okuduğumuz üzere bunun şahidi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ilk vahiy indiğinde ve kendisi endişeli bir halde eve teşrif ettiğinde Pak zevcesi Hazreti Hatice kendisi olmuştur. Hazreti Hatice o esnada şöyle buyurmuştur. Endişelenmene gerek yok. Vallahi Allah seni asla mahcup etmeyecektir. Sen akrabalık bağlarını gözetirsin. Acizin yükünü taşırsın. Yok olup gitmiş iyiliklere canlandırırsın. Misafire ağırlarsın ve hakiki musibetler karşısında insanlara yardım edersin. Sonra bir rivayette Hazreti Ebu Said radıyallahu teala Hazreti Ebu Said el-Hudri anlatmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İki haslet vardır ki bir müminde asla bir araya gelmez. Cimrilik ve kötü ahlak. Yani mümin olan kimsede ne cimrilik olur ne de kötü ahlak bulunur. Bu da insanın kendisine sınanması için bir ölçüttür. Yani muhasebe için bir ölçüttür. Sonra cimrilikten sakınmayı emrederek şöyle buyurmuştur. Hazreti Cabir bin Abdullah'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Zulümden sakının. Şüphesiz zulüm kıyamet gününde karanlıkları olacaktır. Cimrilikten ve hırstan da sakın. Çünkü cimrilik sizden öncekilere helak etmiştir. Bu cimrilik onları kışkırttı da kan döktüler ve haram olan şeylere helal saydılar. Hazreti Ebu Hureyre nakleder Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kulun içinde Allah yolunun tozu ile cehennemin dumanı asla bir araya gelmez. Aynı şekilde bir kulun kalbinde hırs ile cimrilik ve iman asla bir araya gelmez. Daha önceki bir rivayette de belirttiği gibi hırslı, açgözlü ve cimri olan kimse asla tam manasıyla mümin olamaz. İşte ölçütler bunlardır. Mümin olunacaksa hırstan da, açgözlülükten de, cimrilikten de sakınmak gerekecektir. Hatta bu Hureyre'nin rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kulların sabaha erdiği hiçbir gün yoktur ki iki melek inmesin. Onlardan biri der ki Allah'ım infak edeni harcayana karşılığını ver. Diğeri de şöyle der Allah'ım cimrilik edenin malını telef et. Yani boşa çıkar. Yani harcamakta olan daha fazlasını harcamakta olana daha fazlasını ver. Onun yerine yenisine koy. Cimrilik ve pintilik edenin malını ise zayi et. Bu dünyada da o malda bereket olmaz. Nitekim birçok insanın bunu dile getirdiğini görüyoruz ve gelecek dünyada da bu mal ona hiçbir fayda sağlamayacaktır. Allah-u Teala bir yerde kendi yolunda onun sevgisiyle harcayanların mükafatını bizzat vereceğini buyurmuştur. Hazreti Enes bin Malik anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en güzeli, insanların en cömerti ve insanların en cesuruydu. Aynı şekilde bir rivayette Hazreti Enes Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakleder. Size cömertlerin en cömertine haber vereyim mi? Allah tüm cömertlerin en cömertidir. Ben ise Adem oğullarının en cömertiyim. Dünyadaki insanlar arasında en çok cömertlik yapan benim. Aynı şekilde Hazreti Abdullah bin Abbas'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayır ve iyilik hususunda insanların en cömertiydi. En cömert olduğu zaman ise Ramazan ayıydı. Cibrail aleyhisselam her yıl Ramazan ayında o ay çıkana kadar kendisiyle buluşurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona Kur'an okur ya da dinletirdi. Cibrail kendisiyle buluştuğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayır ve iyilik hususunda esen güçlü bir rüzgardan daha cömert olurdu. Rüzgar ve fırtına gelmiş gibi infak ederdi. Nitekim bu hususu Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh'ın bir hutbesinde şöyle açıklamıştır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cömertlik yaptığında bu en uç noktada olurdu. Hatta sahabenin beyanına göre özellikle Ramazan ayında tıpkı hızlı bir rüzgarın esmesi gibi cömertlik yapardı. Fakat bununla birlikte bizzat kendi ameli la tübezir tebzira yani saçıp savurarak israf etme emri üzerindeydi. Yani cömertliği boş yere ve ziyan ederek harcamaz. Yersiz uygunsuz yerlerde kullanmazdı. Cömertlik vardı fakat Allah-u Teala'nın israf etmeme, sebepsiz yere zayi etme yasağı da mevcuttu. Allah-u Teala israftan men etmiştir. Hatim Tayin cömertliği vardı ancak yersizdi. Hatim Tay büyük bir cömert olarak bilinir.
Fakat onun cömertliği ortama ve duruma göre değil, düşünmeden ve tartmadan yapılırdı. Çünkü bu, yani deyim yerindeyse, helvacı dükkanında dedesinin hayrına Fatiha okumak nevinde bir cömertliktir. Yani bu bir deyimdir bizde. Kendi malı değil, babasının malı üzerinde onu dağıtmak gibi ne hakkı vardı? Hatem Tay hakkında anlatılır ki çocuğundan beri fitratında cömertlik vardı. Sonunda babası onun kendi malını çarçur ettiğini görünce onu dışarıya develere göz kulak olması için gönderdi. Bir gün baktı ki 3 kişi gelmiş. Bunlar 3 büyük şairdi. Onları yolculukta görünce misafirperverlik adına onlar için 3 tane deve kurban etti. Onlar biz 3 kişiyiz, bir deve yeterlidir dediler. Oysa hayır, eğer bir tane kesersem diğer ikisi onun sığıntısı gibi olur dedi. Babasının malıydı, bedavaydı. 3 deveyi de onlar için kesti. Kalanı belki ziyan oldu, belki birilerine verildi. Her halükarda babasının da malının bu şekilde savrulması çok zoruna gitti. Fakat Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelen mal bizzat kendi malı olurdu ve Kur'an'ın hidayeti uyarınca onu yerine ve durumuna göre harcardı. İşte burada esirgemeden durmaksızın harcayın buyurduğu hadislerin açıklaması netleşmektedir. Bunun manası ortama ve duruma göre harcayın. Ondan sonra hiçbir tereddüt göstermeyin demektir. Yoksa çölde karşılaşılan 3 kişi için 3 deve kesip sonra o etin orada ziyan olması demek değildir. Çünkü orada yiyecek başka kimse yoktur. Muhakkak ki çölde başka kimseye bulamamıştır. Birkaç kişi bulmuş olsa bile yine de etin büyük bir kısmı zayi olmuştur. Bunun hiçbir faydası yoktur. Dolayısıyla yerli yerince harcamak gerekir. Eğer Allah Teala yolunda ve yerine göre harcıyorsanız o zaman tasasız olun. Zira Allah Teala'nın vaadi vardır. Ayette buyurulduğu gibi onlara hiçbir korku ve hüzün olmayacaktır. Her neyse Müslim Maud radıyallahu anh şöyle buyurmaktadır. Buna karşılık Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir taraftan sahabenin dediği gibi Ramazan günlerinde adeta güçlü bir rüzgar esiyormuşçasına cömertti. Fakat diğer taraftan neyi nereye harcayacağını çok iyi düşünerek hareket ederdi. Hz. Abdullah bin Ömer'den rivayet edildiğine göre Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer benim Tihama dağları yani Arabistan'ın Ki dağ silsilesi kadar altınım olsaydı onların hepsini aranıza paylaştırırdım ve siz beni ne bir yalancı ne de bir cimri olarak bulurdunuz. Bir rivayette Hazreti Ebu Zer şöyle anlatmaktadır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Medine'nin düzlüğünde yürüyordum ki o esnada Uhud dağı karşımıza çıktı. Buyurdu ki ey Ebu Zer ben buyur ey Allah'ın Resulü emrindeyim dedim. Buyurdu ki şu Uhud dağı kadar altının olmasını ve borç ödemek için ayırdığım miktar hariç olmak üzere üzerimden 3 gece geçtiği halde yanımda ondan tek bir dinar bile kalmasını istemem. Aksine onu Allah'ın kullarına şu şekilde ve şu şekilde harcardım. Yani sağına, soluna ve arkasına doğru işaret ederek yürüdü ve sonra şöyle buyurdu Hazreti Resulullah: dünyada malı çok olanlar kıyamet gününde müflis yani yoksul kalacaklardır. Mal sahibi olup para biriktirenler, ihtiyaç sahiplerine ve fakirlere harcamayanlar kıyamet gününde yoksul kalacaklardır. Ancak şu şekilde ve şu şekilde harcayanlar müstesna. Yani sağına, soluna ve arkasına harcayan yoksul kalmayacaktır. Ve onlar ne kadar da azdır. Allah yolunda bu şekilde harcayan insanların çok az olduğunu buyurmuştur. Mal sahibi olup cimrilik etmeyen, aksine Allah-u Teala'nın yolunda korkusuzca infak eden zengin bir mümin ve nihayetinde Allah-u Teala onlara daha da fazlasını ihsan etmeye devam eder. Hz. Enes'ten rivayet edildiğine göre bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den 2 dağ arasındaki vadinin tamamını dolduracak kadar koyun istedi ve o da bunların hepsini adama verdi.
Bunun üzerine adam kendi kavminin yanına dönerek şöyle dedi. Ey kavmim, İslam'a girin. Vallahi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir veriyor ki fakirlik korkusu kalmıyor. Hazreti Enes der ki bazen bir insan sadece dünya için İslam'ı kabul ederdi. Fakat İslam'a girer girmez İslam ona dünyadan daha ve dünyadaki her şeyden daha sevimli hale gelirdi. Hazreti Enes bin Malik Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yarına hiçbir şey saklamadığını söyler. Hazreti Ukbe bin El-Haris anlatmıştır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize ikindi namazını kıldırdı. Ardından hızlıca evine gitti ve çok geçmeden dışarı çıktı. Ravi der ki ben veya bir başkası kendisine yani bunun sebebini sorduğunda şöyle buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Evde sadaka malından bir parça altın bırakmıştım. Geceyi benim yanımda geçirmesini uygun görmedim. Bundan hoşlanmadım. Bu yüzden onu gidip dağıttım. Hazreti Ümmü Seleme şöyle anlatır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanıma geldi ve yüzünün rengi değişmişti. Hazreti Ümmü Seleme der ki ben bir rahatsızlık ve ağrı yüzünden böyle olduğunu düşündüm. Şöyle devam eder. Ey Allah'ın Resulü yüzünün rengini değiştiğini görüyorum. Bir rahatsızlık nedeniyle mi böyledir diye arz ettim. Buyurdu ki hayır. Akşamleyin yanımıza gelen ve geceyi geçirdiğimiz halde henüz harcamadığımız o 7 dinar yüzündendir. Onlar yatağın kenarında unutmuşum. Şimdi hatırlayınca içime şiddetli bir endişe kapladı. Hazreti Ukbe'den rivayet edilmiştir. Der ki Medine'de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasında ikindi namazını kıldım. Selam verdi ve süratle ayağa kalktı. İnsanların boyunlarının üzerinden geçerek mübarek hanımlarının odasına doğru gitti. İnsanlar onun bu acelesinden dolayı endişelendiler. Sonra onların yanına dışarı çıktı ve insanların kendisinin bu aceleci haline şaşırdıklarını gördü. Bunun üzerine Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yanımda bir miktar altın vardı. O aklıma geldi. Onun beni Allah'a zikretmekten alıkoymasını meşgul etmesini istemedim. Bu yüzden onun dağıtılmasını emrettim. Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmaktadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin durumu öyleydi ki yanında ne varsa hepsini cömertçe dağıtırdı. Bir defasında evinde bir mühür veya mühürlü altın para vardı. Onu alıp hemen paylaştırdı. Aynı hadiseyi zikrederken bir yerde Muslih Maud radıyallahu anh'a şöyle yazmıştı. Bir defasında sadaka paralarından bir miktar gelmişti. Onları dağıtırken bir dinar bir köşeye düşmüş ve o esnada onu oradan almak peygamberin aklına gelmemişti. Namazın sonunu hatırlayınca insanların üzerinde atlayarak hızlıca geçerek aceleyle evine gitti. Sahabe ey Allah'ın Resulü ne oldu diye sordu. Hazreti Resulullah buyurdu ki şöyle bir dinar dağıtılmadan kalmıştık. Mümkün olan en kısa sürede onu da dağıtmak istedim. Kısacası onca mal ve servete rağmen öyle bir gözü tokluk ve müstahnilik, ihtiyaçsızlık sergiledi ki insan görüp hayretler içinde kalır, eline geçse Allah-u Teala'nın yolunda dağıtırdı. Hazreti Enes anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Bahreyn'den mal getirildi. Buyurdu ki onu mescide dökün. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme getirilen en çok malıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz için çıktı ve o mala hiç iltifat etmedi. Dönüp bakmadı bile. Namazı bitirince gelip o malın başına oturdu ve kimi gördüyse ona verdi. O sırada yanına Hazreti Abbas geldi ve ey Allah'ın Resulü bana da verin. Çünkü ben Bedir günü hem kendi fidyemi verdim hem de Akil'in fidyesine vermiştim dedi. Akil Hazreti Abbas'ın yeğeniydi. Yani Akil İbni Ebi Talib. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona al ondan buyurdu. O da 2 avucuyla doldura elbisesine koydu. Sonra onu kaldırmaya çalıştı fakat kaldıramadı. Bunun üzerine ey Allah'ın Resulü birini emredin de bunu kaldırmama yardım etsin dedi. Buyurdu. Hayır bu olmaz. O zaman siz kaldırıp üzerime yükleyiverin dedi. Buyurdu ki hayır bu da olmaz. Bunun üzerine içinden bir kısmını çıkardı.
tekrar kaldırmaya yeltendi ama yine kaldıramadı. Ey Allah'ın Resulü, birine emredin de bunu bana kaldırıp versin dedi. Buyurdu ki hayır, o zaman siz kaldırıp üzerime koyun dedi. Buyurdu ki hayır. Bunun üzerine içinden biraz daha çıkardı. Sonra onu kaldırıp omzuna koydu ve yürüyüp gitti. O gidince Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözden kaybolana kadar sürekli arkasından ona bakıp durdu. Her vesileyle sahabeye ölçülü olmayı yani itidal nasihat ederdi. Tamam veriyorum kaldır götür ama ölçülü bir şekilde. İsterse en yakın akraba olsun. Yine de ölçü olmalıdır. İhtiyacın ne kadarsa o kadarını al. Fazlasını almamalısın. Bu hadisin sonunda ravi Hazreti Peygamber'in onun bu aç gözlülüğüne yani hırsına şaşırdığını da yazmıştır. Bu ravinin kendi şahsi izlenimidir. Belki de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun hırsına şaşırdığı için değil, sahabenin o eski fakirlik günlerini hatırladı ve bunun üzerine tefekkür ettiği için arkasından öyle uzun uzun bakmıştı. Yani bu insanların nasıl fedakarlıklar yaptıklarını, nasıl bir yoksulluk dönemi geçirdiklerini ve bugün Allah-u Teala'nın bizleri nasıl nimetlendirdiğini düşünüyordu. Nitekim çeşitli şarihler yani hadis yorumcuları da bunu ravinin kendi şahsi düşüncesi olarak nitelendirmişlerdir. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bu adam niye böyle hırslı davranıyor diye şaşırmadığını, aksine şarihlerin belirttiği gibi başka derin düşüncelere daldığını ifade etmişlerdir. Hazret Cabir bin Abdullah anlatır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şey istendiğinde asla hayır dediği vaki olmamıştır. Hazreti Sehel bin Sa'd der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok haya sahibiydi. Kendisinden ne zaman bir şey istense hemen ihsan ederdi. İbn-i Ebi Hayseme Hazreti Ali'den rivayet eder. Hazreti Ali Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vasıflarını anlatırken şöyle buyurdu. O ihsan ve bağışta bulunma bakımından insanların en cömertiydi. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bağışta bulunma bakımından insanların en cömertiydi. Sehel bin Sa'd anlatıyor. Bir kadın bir bürde yani bir tür kumaş bir hırka getirip dedi ki ey Allah'ın Resulü bunu size giydirmek için kendi ellerimle dokudum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona ihtiyacı varmış. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona ihtiyacı varmış gibi o kumaşı kabul etti. Sonra yanımıza geldi ve o kumaşı bir izar yani belden aşağısına bağlanan örtü şeklinde kuşanmıştı. Cemaatten bir adam ey Allah'ın Resulü bu kumaşı giymem için bana verir misin dedi. Buyurdu ki pekala. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mecliste bir süre oturdu. Sonra içeri girdi onu katladı ve o adama gönderdi. Kıyafetini değiştirip başka bir hırka giyerek geri geldi. İnsanlar o adama peygamberden bunu istemekle iyi yapmadın. Onun kendisinden bir şey isteyen kimseyi geri çevirmediğini pekala biliyordun dediler. O adam şöyle dedi vallahi ben onu giymek için istemedim. Öldüğüm zaman bana kefen olsun diye istedim. Yazıldığına göre Hazreti Sehel daha sonra o kumaşın o adamın kefeni olarak kullanıldığını belirtmiştir. Bir rivayette Hz. Misver bin Mahreme'de nakledilir der ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı kaftanlar yani kubbeler dağıttı fakat Mahreme'ye hiçbir kaftan vermedi. Mahreme oğlu Misver'e ey oğlum bizimle birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına gel dedi. Ben de onunla birlikte gittim. Yani bunu oğlu Misver rivayet ediyor. İçeri gir ve onu benim için dışarı çağır dedi. Şöyle anlatıyor. Ben küçüktüm. İçeri girdim, kendisine çağırdım ve babamın geldiğini haber verdim. Efendimiz elinde o kaftanlardan biriyle dışarı çıktı. Buyurdu ki bunu senin için saklamıştım. Sen bir sitemle gelmiştin değil mi? O daha sitemini dile getirmeden önce Efendimiz o mahremeye baktı ve bu kumaş senin içindir buyurdu. Mahreme bu duruma çok sevindi. Diğer bir rivayette ise Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in Hazreti Mahreme'nin sesini tanıyıp dışarı çıktığı belirtilir. Çocuk içeri girmeden kendisi bizzat dışarı çıkmıştır. Yanında bir kaftan vardı. Onun güzelliklerini ona gösteriyor ve bunu senin için saklamıştım. Bunu senin için saklamıştım buyuruyordu.
Hazreti Enes bin Malik'ten rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte yürüyordum. Üzerinde necran kumaşından kenarları sert, yani kalın bir hırka vardı. Bir bedevi ona yetişti ve hırkasını çok şiddetli bir şekilde çekti. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin boynunun bir yanına baktım. Hırkanın sertçe çekilmesi yüzünden kumaşın kenarı boynunda iz bırakmıştı. Sonra o bedevi, ey Muhammed, yanındaki Allah'ın malından bana da verilmesini emret dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona doğru döndü, gülümsedi ve ardından ona ihsanda bulunulmasını buyurdu. Bunun detayları bir yerde şöyle anlatılmaktadır. Hazreti Ebu Hureyre anlatıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizimle mecliste oturup sohbet ederdi. Sonra o ayağa kalkınca biz de ayağa kalkardık. Ta ki o eşlerinden birinin evine, kendi hanesine girene kadar. Bir gün bizimle konuşurken o ayağa kalkınca biz de kalktık. O esnada onu yakalayıp hırkasından tutarak kendine doğru çeken bir bedevi gördük. Bu yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin boynu kızardı. Hazreti Ebu Hureyre Efendimizin o hırkasının çok sert ve kaba olduğunu belirtir. Ardından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona doğru dönünce bedevi, benim şu iki deveme mal yükle. Çünkü sen bana ne kendi malından yükleyeceksin ne de babanın malından dedi. Yani çok büyük bir saygısızlıkla konuştu. Ravi der ki, bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hayır ve ben Allah'tan mağfiret dilerim. Hayır ve ben Allah'tan mağfiret dilerim. Hayır ve ben Allah'tan mağfiret dilerim buyurdu. Hem istiğfar etti hem de hayır dedi. Beni böyle çekmenin bedelini bana ödeyene kadar sana vermeyeceğim. Yani sana vermeyeceğim demek istemedi. Şu şartı koştu. Hırkamı çekip boynumu incittiğin ve o hareketinin bedelini verene kadar sana vermem. O bedevi her defasında vallahi bunun bedelini ödemem diyordu. Hayır, hiçbir bedel ödemem dedi. Gerekçe olarak çünkü siz kötülükle karşılık vermezsiniz dedi. Bedevi de uyanıktı ve bu kozu kullandı. Siz kötülükle karşılık vermediğinize göre benim bedel ödemem söz konusu bile olmaz. Ben kötülük ettim ama siz kötülük etmeyeceksiniz. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gülümsedi ve Hazreti Ömer'e şöyle buyurdu. Bunun develerinden birine arpa, diğerinde hurma yükleyin. İkisini de doldurdular. Ona sadece mal ihsan etmekle kalmadı. Yaptığı saygısızlığı da affetti. Hazreti Cabir bin Abdullah anlatır. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştum. Eğer bize Bahreyn'den mal gelirse sana şöyle ve şöyle vereceğim. İki eline bir araya getirerek bunu işaret etmiştir. Fakat Bahreyn'den mal gelmeden önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Ondan sonra o mal Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a geldi. O da bir münadiyi emrederek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in üzerinde bir vaadi veya borcu olan kimse varsa gelmesini ilan ettirdi. Bunun üzerine ben kalktım ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eğer Bahreyn malı gelirse sana şöyle ve şöyle vereceğim buyurmuştum diye arz ettim. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir iki elini birleştirerek avuç dolusu bir ölçek doldurdu ve bana bunu say dedi. Saydım ve tam 500 dirhem çıktı. Sonra bunun iki katına daha al buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Bahreyn'e vali yani amil olarak tayin ettiği Hazreti Talha bin Hadrami bu malı Bahreyn'den göndermişti. Efendimiz'den sonra da Hazreti Talha bu görevde kalmaya devam etmişti. Harun bir Riyab anlatıyor. Bir defasında Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme 70.000 dirhem geldi. Bu kendisine gelen en çok malıydı. Sonra bu mal bir hasırın üzerine döküldü. Kendisi yani Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu dağıtmak için ayağa kalktı ve gelen hiçbir isteyeni eli boş çevirmedi. Ta ki o malın tamamını dağıtana kadar. Bu rivayette böyle geçmektedir. Aslında bundan daha fazla malın geldiği de olmuştur. Belki bu Rabi'nin bilgisine göre en çok malıydı ya da bu rivayetin anlatıldığı döneme kadar gelen en büyük miktardı. Çünkü bir önceki rivayette Bahreyn'den gelen mal bundan çok daha fazlaydı. Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet edilmiştir. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna gelip bir şeyler istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
borç olarak ona yarım vesk zahire verdi. Yani bir vesk yaklaşık 60 sa'dır ve bir sa'da 2,5 seyre yani yaklaşık 2,5 kilo eşit 2,5 kilogram eşittir. Daha sonra borç veren kişi alacağını talep etmeye geldiğinde Efendimiz ona tam bir vesk verdi ve şöyle buyurdu. Yarısı borcumun ödenmesi, diğer yarısı ise sana bir hediyedir. İşte borç ödemenin en güzel yolu budur. Ondan yarım vesk zahiri alıp borçlanmıştı. Borçlu olduğu kişiye tam bir vesk geri verdi. Borç ödemenin en güzel yolu budur. Yoksa asıl borcu bile geri öderken 1000 dereden su getirmek, ipe un sermek değildir. Hazreti Sehl bin Sa'd Es-Saidi'den rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için siyah renkli yünden bir cübbe yapılmıştı. Bir gün o cübbeyi giymiş halde sahabenin arasına geldi. Bunun ne kadar güzel olduğuna bakmıyor musun? Buyurdum. Bir köylü bedevi, ey Allah'ın Resulü, anam babam sana feda olsun. Bu cübbeye bana bağışlayın dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şey istendiğinde asla hayır dediği vaki olmamıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cübbesini çıkarıp ona verdi. Başka da bir rivayettir. Hazreti İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kumaş satıcısından 4 dirheme bir gömlek satın aldı. O gömleği giyip dışarı çıktığında Ensarlardan bir adam, ey Allah'ın Resulü, bu gömleği bana giydirin. Allah da size cennet elbiselerini giydirsin dedi. Efendimiz gömleği çıkarıp ona verdi. Sonra tekrar dükkana gitti ve 4 dirheme bir gömlek daha satın aldı. Yanında 2 dirhem kalmıştı. O sırada yanında toplam 10 dirhem vardı. 4'e ilk gömleği, 4'e de ikinci gömleği aldı. Geri 2 dirhem kaldı. Evi geri dönerken yolda ağlayan bir cariye, bir hizmetçi kız gördü. Ona neden ağladığını sordu. Cariye, ey Allah'ın Resulü, ev halkım un almam için bana 2 dirhem vermişti. Ama onları bir yerde düşürüp kaybettim dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kalan o 2 dirhemi ona verdi. Kız arkasını döndü fakat tekrar ağlamaya başladı. Efendimiz artık yanında 2 dirhem olduğuna göre gidip unu alabileceğini, neden hala ağladığını sordu. Cariye, çok geciktiğim için neredeydin diye beni dövmelerinden korkuyorum dedi. Bunun üzerine Efendimiz onunla birlikte ev halkının yanına kadar yürüdü ve onlara selam verdi. Efendimizin sesini tanıdılar fakat cevap vermek yerine sessiz kaldılar. İkinci kez selam verdi. Ev halkı yine sessiz kaldı. Üçüncü kez selam verdiğinde bu defa selamla karşılık verdiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara ilk selamı duymadınız mı diye sordu. Onlar duyduk fakat sizin bize tekrar selam vererek üzerimize olan esenliği artırmanızı arzu ettik. Üzerinize esenlik olsun dediler. Sahabenin arzusu, hırsı buydu. Sonra ey Allah'ın Resulü, anam babam size feda olsun, nasıl teşrif ettiniz diye sordular. Buyurdu ki, bu kızcağız onu döveceğinizden korkuyordu. Cariyenin efendisi, sizin onunla birlikte teşrif etmeniz hürmetine ben bu cariyeye Allah rızası için azat ettim dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara hayır ve cennet müjdesi verdi ve sonra şöyle buyurdu. Allah bu 10 dirheme öyle büyük bir bereket verdi ki Allah onunla hem kendi peygamberine gömlek giydirdi, hem bir ensariye gömlek giydirdi, hem de bir cariye bu vesileyle özgürlüğüne kavuşturdu. Hazreti Osman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bir salkım üzüm hediye etmişti. Bir rivayette bunun bir salkım hurma olduğu da söylenir. Bir yerde üzüm, bir yerde hurma geçer. Her halükarda her neyse anlatıldığına göre o sırada bir dilenci geldi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu o dilenciye verdi. Sonra Hazreti Osman o salkımı getirdiği salkım özel bir tür üzüm veya güzel bir hurma olmalı ki o dilenciden bir dirheme geri satın aldı ve tekrar getirip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna sundu. Sonra o dilenci yeniden geldi ve Efendimiz onu
adama tekrar verdi. Bu durum tam 3 kez tekrarlandı. Hazreti Osman satın alıp Hazreti Osman satın alıp Efendimiz'e sunuyor. Dilenci tekrar gelip istiyor ve Efendimiz yine ona veriyordu. En sonunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yumuşak bir dille o dilenciye şöyle buyurdu. Ey filan, sen dilenci misin yoksa tüccar mısın? İstemeye gelen bir dilenci ya da isteyen kişi böyle yapmaz. Sen hem dirhem kazanıyorsun hem de bunun ticaretini yapıyorsun. Onu geri çevirmedi ama yaptığının uygun olmadığına dair çok hikmetli bir üslupla nasihate bulundu. Hazreti Abdullah bin Selam anlatır. Allah-u Tebarek ve Teala Zeyd bin Sane'ye hidayet vermeye murat ettiğinde Zeyd bin Sane şöyle demişti. Peygamberlik alametlerinin hepsini Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in o mübarek yüzünde gördüm. Ancak iki husus hariçti ki onların kendisinde olup olmadığını bilmiyordum. Bunlardan birincisi bu peygamberin hilmi, yani yumuşak başlılığı öfkesine galip gelecekti. İkincisi ise kendisine ne kadar cahilce ya da kaba davranılırsa onun hilmi, olgunluğu ve sabrı o derece artacaktır. Ben de bir fırsat bulup bu alametleri denemek için bir arayış içindeydim. Her neyse denemek istiyordu ama fırsat şöyle doğdu. Zeyd bin Sani anlatıyor. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evden dışarı çıktı. Yanında Ali bin Ebi Talib vardı. O sırada taşralı olduğu anlaşılan bir süvari geldi ve ey Allah'ın Resulü, Fila oğullarının köyü Büsra halkı Müslüman oldu. Ben onlara eğer Müslüman olurlarsa rızıklarının bollaşacağını söylemiştim. Şimdi ise yağmur azlığı yüzünden kıtlık ve darlık çekiyorlar. Ey Allah'ın Resulü, rızkın bolluğu ümidiyle Müslüman oldukları için bu darlık yüzünden hırs ve tamaha kapılıp İslam'dan çıkmalarından korkuyorum. Eğer lütfeder ve uygun görürseniz onlara bir şeyler gönderip yardımda bulunsanız ve gönüllerini hoş etseniz dedi. Efendimiz o adama baktı. Yanında Hazreti Ali vardı. O da şu an yardım için acilen gönderebilecek öyle bir şey elimizde mevcut değildir diye arz etti. Zeyd bin Sane der ki ben yaklaştım. Olan biteni izliyordum. Yakında duruyordum ve dedim ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, filan oğulların bahçesindeki hurmaları belirlenmiş bir miktar ve belirlenmiş bir vade şartıyla, yani peşin parayla vadeli mal almak üzere satar mısınız? Buyurdu. Ey Yahudi, yani Sane bir Yahudi alimiydi. Belirlenmiş bir miktar ve vade şartıyla hurma satabilirim. Ancak bu hurmaların mutlaka filan oğulların bahçesinden alacağı şartına kabul edemem. Yani ben tamam dedim ve böylece benimle anlaştı. Kesemi açtım ve kendisine peşinat olarak 80 miskal altın verdim. Filan vakitte bana şu kadar hurma teslim edecekti. Yani bir miskal yaklaşık 4 çeyrek grama tekabül eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o altını yardım istemeye gelen o adama verdi ve bunu o sıkıntı çeken insanlar arasında eşitçe paylaştı ve bununla onlara yardım et buyurdu. Zeyd bin Sane anlatmaya devam ediyor. Diyor ki belirlenen vadenin bitmesine henüz 2 gün 3 gün kala yanına geldim ben. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yakasından yakaladım. Hırkasını çektim ve büyük bir öfke mizanesine sergileyerek dedim ki ey Muhammed, benim hakkımı ödemeyecek misin? Vallahi ben Abdülmuttalip oğullarının borç ödeme konusundaki bu kötü huylarını iyi bilirim. Sizin bu savsaklama huyunuzdan da haberim var. Aslında böyle bir durum asla söz konusu değildi ama o sırada kalbinde bir düşmanlık vardı ya da denemek istiyordu. Neticede bunu yaptım. Bunu bizzat tecrübe ettim dedi. Şöyle anlatıyor. O esnada hemen yakında duran Ömer'e bakıyordum. Öfkesinden gözleri fır fır dönen bir rüzgar gülü gibi dönüyordu. Hazreti Ömer çok sert ve öfkeli bakışlarla bana baktı ve ey Allah'ın düşmanı, Allah'ın Resulü'nü karşı işittiğin bu sözleri nasıl söylersin ve gördüğün bu saygısızlığı nasıl yaparsın? Onu hak ile gönderen Allah'a yemin olsun ki eğer
onun yani peygamberin çekincesi olmasaydı kılıcımla senin kelleni uçururdum dedi. O sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem büyük bir sükunet ve mütmainlikle Ömer'e bakıyor ve tebessüm ediyordu. Sonra Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ömer, bu öfke yerine hem benim hem de bunun yani Zeyd'in şu sözüne kulak vermen daha doğru olurdu. Bana borcumu güzellikle ödememi, ona da hakkını güzellikle talep etmesini söylemeliydin. Ey Ömer, onu götür ve hakkını teslim et. Hatta gösterdiğin sertliği karşılık 20 İsa fazladan hurma ver. Ben dedim ki, ey Ömer, bu fazlalık neyin nesi? Cevap verdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sana karşı yaptığım o sert muamelenin karşılığı olarak sana fazladan ödeme yapmamı emretti. Ömer'e dedim ki, benim kim olduğunu biliyor musun? Ömer, hayır, kimsiniz? Dedi. Ben Zeyd bin Sani'yim dedi. Dedim. Ömer şaşkınlıkla sordu. Yahudilerin o büyük alimi olan Zeyd mi? Evet, Yahudi alimiyim dedim. Bunun üzerine Ömer, bu kadar büyük bir alim olduğun halde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı neden böyle saygısızca bir yönteme başvurdun dedi. Cevap verdim. Ey Ömer, ona baktığımda peygamberlik alametlerinin hepsini kendisinde gördüm. Ancak iki alamet kalmıştı ki onları henüz tecrübe edememiştim. Birincisi, bu peygamberin hilmi öfkesine galip gelecek mi? İkinci ise kendisine ne kadar kaba ve cahilce davranılırsa o derece hilm ve olgunlukla mı karşılık verecek? İşte ben bu iki hususu sınadım. Ey Ömer, seni şahit tutuyorum ki Allah'ı Rabbim, İslam'ı dinim ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberim olarak kabul etmekten büyük bir hoşnutluk duyuyorum. Ve yine seni şahit tutuyorum ki ben zengin bir adamım ve malımın yarısını Muhammed ümmetini sadaka olarak başlıyorum. Bunun üzerine Ömer, Muhammed ümmetinin bir kısmına de. Çünkü bunun ümmetin sayesinde hesaba katmaya malın yetmez dedi. Ben de pekala onların bir kısmı için sadakadır dedim. Sonra Zeyd Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna geldi ve şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür diyerek iman etti. Böylece Zeyd onu tasdik edip biat etti ve kendisiyle birlikte birçok gazveye katıldı. Nihayetinde Tebük gazvesinden dönerken yolda vefat etti. Kendisi temiz fıtratlı bir Yahudi alimiydi. Ve Efendimiz'i görüp tüm alametleri müşahede edince İslam'ı kabul etti. İşte onun yüce ahlakı budur. Sadece borç alarak bir kavmi açlıktan kurtarmakla kalmamış, aynı zamanda gösterdiği ahlak ile bir Yahudi aliminde Müslüman olmasına vesile olmuştur. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin ve barik ve sellem. İnnaka hamidun macid. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu felâ mudille lehu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر